Дера хӀинца вайн цӀера хьахезаш долчу хӀуманаш тӀехь, вайн тӀеетташ бомбанаш яц, ара а бохуш, тоьпаш етташ, бойуш нах бац. Тахана вайца беш болу тӀом, тахана вай чохь дӀабуьйцуш болу тӀом, вай синошца беш тӀом бу. Вай синошца. Оьрсийн пачхьалкх хӀокху тӀаьхьарлерчу 4 шарахь, 400 шарахь, 500 шарахь, цуьнан толам ца баккхабеллиг хӀун дара? Иза дера дара вай чохь а, вай дайша лардина, ойла еш а, вайга хьакхийдина долу нохчалла а дара, бусалба дин а дара. Ткъа тахана вайца беш болу тӀом бусалбалла вайга дӀа ца даккхаделча, бусалба нах шина декъе бийкъа цара, нохчий. Шина декъе а беана, и ши дакъа дуьхьал-дуьхьал хӀоттий цара, тӀаккха уггар коьртаниг вайгара нохчалла дӀадаккха. И хӀун ду? Вай дайша вай дозалла диниг хӀун дара? Дера дара вай къоман юкъехь лай ца хилар. Вай къоман тӀехь олалла деш эли ца хилар. Да, вай бехаш нах хилла, вай къен нах хилла. Амма оцу вехаш волчунна, оцу къечунна бакъонаша, вай Ӏадаташа, вай дайн гӀиллакхаша лардеш хилла. Лардина церан бакъо. Церан бакъо цхьаъ хилла. Хьоьгахь цхьаъ хилла уьш, диканехь цхьаъ хилла уьш, вонехь цхьаъ хилла уьш. И рицкъанца эшна вара, гӀорасиза вала аьлла, оцу рицкъанца тоьлла волчунна, оцу гӀийлачунна тӀеӀаткъам бан йиш ца хилла, и бойтуш ца хилла. Ткъа тахана вай цӀахь а, вайн тӀехь олалла дан цхьа тоба ю къоман тӀехаийта. И къом гӀарчӀ аьлла охьа а таӀийна, къурд алийта гӀерташ. Да, вай халкъо къурд бина, амма къурд ца аьлла шуна, иншааллахӀ, Дала. Эр а дац шуна. Эр дац. Тахана оцу Путинс дуьйцуш долчу оцу доьшан гондахьа йийшаш болчу нахана цхьа хӀума таррам делла. Вайна хьагуш берш уьш бу, бӀеннашкахь, эзарнашкахь. Оцу юкъехь дакъа а ца лоцуш, гӀарчӀ аьлла къурд бина, оцу АллахӀ Дала дӀаоьцур бу-кх вайна тӀебеана бала а, хӀара харцо а бохуш, Ӏад Ӏаш ду шуна вай къам. Са детташ ду шуна вай къам. Шен орамах хаьдда волу стаг и верг а гӀазкхи ву шуна, уьш берш а гӀазкхи бу шуна. Тахана вайна тӀехь олалла деш берш а шайн къоман, шайн гӀиллакхех хаьдда нах бу. Уьш гӀазкхи бу. Уьш россиянаш бу. Мацахь цхьана заманахь болат гӀагӀ дуьйгӀина эскар деана хилла боху вай махка. Чингисхан хьалха волуш. Чингисхана шен тӀемалой баьчча вахийтина боху оцу махка. Лай бе оцу къомах аьлла. Юхавирзина иза, ша цаьрца тӀом бина, тӀамца уьш охьа а таӀийна. Бина ахь оцу къомах лай аьлла хаьттина боху цо. Бина ша, хӀун тоьшалла деана ахь шена? Царах айхьа лай бар. Церан гӀиллакхаш, церан Ӏадаташ, уьш лардеш, цуьнан гӀароллехь лаьтташ волу илланча валийний ахь, вийний ахь илланча аьлла хаьттина боху. И илланча шена карам дера ца веана, и илланча ша вен а ма ца вий аьлла боху. ТӀаккха юхадаьккхина боху Чингисхана и шен гӀагӀ дуьйгӀина эскар нохчийн махкара. Хьуна церан илланча, церан дайн гӀиллакхаш лардеш болу нах уьш хьоьга байа а ца беллехь, уьш хьуна кай йийсаре а ца баьхкинехь, хьоьга цу къомах лай ца бан белла хьуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай къомах лай балур бац шуна. Нохчий, ша санна волчу нохчийн стагах сан паччахь алар, и паччахь ву бохург дац иза цо билгалдоккхуш дерг. Ша лай ву бохург ду иза. Соьга хаьттича, шен лай амалца, цӀийца а, сича а, и лай амал йоцчу стага кхечу стагах паччахь ала йиш яц. ГӀазкхашна лууш дерг хӀун ду? ГӀазкхашна вай къам цхьаъ дара вай, тахана цара вай бусалба динца декъна. Ваххабисташ цхьанна, салафиташ цхьанна аьлла, вукхара традиционалисташ аьлла, традиционный ислам и важий аьлла. И декъа а декъна, цара вукхана оцу салафиташна коьрте хӀоттийнарг шайн агент вара, традиционный ислам бохуш долчу оцу динан течение хьалха хӀоттийнарг шайн агент вара. И шиъ хьалха а ваьккхина, вай къам шина декъе а декъна, цӀийла карчийна. Вай цунах кхета я ца кхета? ХӀокху тӀаьхьарлерчу 15 шарахь, 10 шар чохь вайна гина долу хӀуманаш 20 шо хьалха уьш вайна гур ду аьлча, вай тешар дацара. Вен а вей, ваххабист ву олий, стаг хьа а вахьа, и дакъа керта охьа а кхуссий, дӀадолла шайн жӀаьла. Ас вийна шуна хӀара, ас дина шуна хӀара. Кешнашка а ма доллалаш, тезет а ма хӀоттаелаш. И маца хила йиш йолуш дара вай нахана юкъахь? Маца хила, маца делла хӀума дара иза? ХӀинца и институт, къам латтар, доьзал, цӀийнан нах, гар, некъий, тайпа. ХӀинца оцу доьзалшна долу хӀума шаьш дастаме даьккхина бойла аьлла, хӀинца тайпана шолгӀа гӀулч ю цара йоккхуш. Иза церан дан йиш йолуш хӀума дац, цаьрга дайта йиш йолуш хӀума дац. МаслаӀате, барте бу-кх сан, иншааллахӀ, массо а бусалба стагца, тахана и къоман маршо йохка гӀерташ воцу стагца маслаӀат ду сан, барт бу сан. Англи гӀаланаш а йина, маьждигаш дина. А и уггар коьртаниг а и ца хьахдо цара. Первозло, цо йинчу Англи гӀаланийн ирхоша а, цо динчу маьждигийн момсарша а хьулбийр болуш бац цо летийна къиной, хьулдийр долуш дац, хьулдан йиш йолуш дац, цара бусалба нах бойуш летийна долу къиной. И мохь байба а, оцу къинойх уьш хьалхабаха а цхьаъ бу некъ. Тахана лелийначу зуламех жоп дала дезар ду. Вай Англи гӀаланаш йина, алхьамдулиллахӀ, и йина гӀаланаш, и бина болу дика болх а, иза халкъана буьсур бу. Амма оцу наха дина долу зеи, зулами, и хӀоранна а шена дуьсур ду, хӀоранна шена цӀа а ду. И ца деача йиш яц, и ца да йиш яц. ТӀаккха вайга аьнна дерг, сан декъар ду массаьрга а. Салафитский движение, традиционный тарикъат движение, и хӀумаш тахана вайна юкъера дӀа а дахий, вайх цхьа бусалбанаш хилийти, вайх цхьа къам хилийти, вайга вешан мах паргӀатбаккхий. ХӀара ца хилча, хила йиш йоцуш хӀума ду шуна, вай вале аьлча дийцан хӀума ду шуна. ХӀара байракх кхин царна веш. ХӀара вай охьа хӀунда ца йожийна бах цара. ХӀокхуьнца вай охьа йожийна ерг а, и баьццара къадин кусок ма яц иза. БӀенашкахь, эзарнашкахь вай Далла дуьхьал бахана болчу кӀентий, мехкарий, церан сий ду цара вайга дицде, дайа бохуш дерг. И дан а дина хӀокху дуьнен тӀехь вай гарзанаш яахь, вай мах ши капек бац. И вай дийр дац, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Важа долчу хӀуманна тӀехь массо а бусалба нахаца вай барт бу шуна, вай маслаӀат ду шуна, вай цхьаьнций дов тӀом бац шуна. Сан дехар ду, вай тӀе а гулдалийта, тӀе а гулдалийта, суна тӀаьхьа хӀитта ца баха аса, хӀокху халкъо хьабеана болчу хӀокху къийсаман тӀаьхьа а хӀиттий, хӀара къийсам тахана цхьана хорш болуш хилча чекхбаккхийта вай. Суна ца хета нохчийн къам абхазел оьшуш ду аьлла ца хета суна, гуьржел оьшуш ду аьлла ца хета, хӀирел оьшуш ду аьлла ца хета. Царна тахана оцу дуьненца а, заманца а, оцу шайн пачхьалкха а, мехка а дай хилла йолу бакъо, 2 миллион, 3 миллион болчу деа шарахь оцу къийсамехь лаьттина долчу нохчийн къоман хӀунда яц и бакъо? Тахана и ву-кх вайгара дӀаяккха гӀерташ верг оцу чӀагӀ болчара. Цара вайга цӀа дуьйр хӀунда боху, шайх дӀатарло боху. Оцу мехкан тезетахь ловзар летташ болчу наха шайн ловзар кхойкху вай. Шайн ловзар дуьйла боху цара, мехкан тезетахь шаьш хӀоттийначу ловзар дуьйла боху цара. Вай даха йиш яц. Вай цаьрца Ӏедал ца къуьйсу, вай цаьрца къуьйсуш берг къоман бакъо ю, вешан даймохк бу. Тахана церан Ӏалашо оцу вай даймахках лаймохк бан гӀерташ бу уьш. И цара бийр бу бац вайх доьзна ду тахана. Доха а дина вай, дайа а дайина вай, тахана а дохийначуьра юхадирзина дац вай. Нохчийчоь тахана санна ницкъ болуш хилла яц цкъа а. Тахана цхьаболчарна моьтту хир ду, оцу герзах боьттина болу къонахий, уьш а, хӀокху Рамзанний, Путинний синош дадиний, синош лардиний, уьш царна тӀаьхьа а хӀиттина лийр буй, уьш летар буй, летар бац. Дера летар бац, вайн замано гайтина хӀуманаш ду уьш. Летар бац, царна хаа а летар боций. Уьш вай бу. Вай цхьаъ хуьлий, вай паргӀато хир ю, вай маршо хир ю. Амма тахана ваххабисташ бу бохуш цхьа агӀо вай дӀа а теттахь, кадыровцаш бу бохуш важа дакъа вай дӀа а теттахь, тӀарикъатисташ бу, закаевцаш бу бохуш вай кхидӀа дӀа а теттахь, вай иштта держана латтахь цара шаьш-шаьш а дохуш вай хӀаллакде. Дала мукъалахь, тахана со воккхавеш верг хӀун ду, суна хазахеташ дерг хӀун ду? Тахана вай тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш болу къонахий, бусалба динца а бу уьш, ийманца а бу уьш, нохчаллица а бу уьш, дуьненан Ӏилманца а бу уьш, бусалба Ӏилманца а бу уьш. Уьш тахана леба хала хир ду. Вай вовшийн гечдан деза, вай вовшийн къинтӀера довла деза. Вайна вешан мостагӀа мила ву хаа веза. Оцу мостагӀчо вайца беш болу тӀом хӀун тӀом бу хаа деза вай. Оцу тӀаман дуьхьал довла вай кийча хила деза. Оцу тӀаман дуьхьал вай кийча ду, вай кечлур ду, нагахь санна вай вовшийн дезаш хилахь, вовшийн дезаш хилахь. Дала вайга бохург вовшийн дезар ду. Оцу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. Оцу маршонан новкъахь къахьега доьналла а лойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.